саха итэҕэлин холобур естественно-научнай өйдөбүлүнэн хайдары кэпсиэхэ баар эбит диэн. Ону Вернадскай бут кини тылларыгар үрдээҕин олоҕурдум, наһаа үбүлээтим. В биосфере существует великая геологическая, быть может, космическая сила, планетное действие, которое обычно не принимается во внимание в представлениях о космосе. Эта сила и есть разум человека, устремленная и организованная воля его как существа общественного. Туох таһары үчүгэй. Бу киһи холобур, оказывается, биосфераттан ноосфераҕа көһөргө биһиги айылҕаны кытта өбүгэлэрбит бу үгэстэринэн, өптөкиннэр алаас алааһынан олороннор туох да үрдээҕин туохтаабыттар, бу айылҕаны харыстыырга наһаа үлэлээбиттэр эбит. Баҕар ол кыһалҕаттан да буолуо. Отторо, мастара биир били хайдары айылҕаларын адьатымаарылары тэйиччи олордохтор бэйэ-бэйэлэриттэн. Аны буолла киһи сэниэтэ хантан үөскүүрүй, хайдаҕый, тугуй диэн. Бу туох Эйнштейн этиитэ баар эбит. Все в мире является энергией. Энергия лежит в основе всего. Если вы настроитесь на энергетическую частоту той реальности, которую хотите создать для себя, то вы получите именно то, на что настроена ваша частота. Это не философия, это физика диэн. Инньэ гынан бу биһиги итэҕэлбит буолан 2500 сылынара үөскээбит. Бу бу бронзовай үйэ холобур хайдар кэмигэр цивилизация. Ол аата дьон дьон эргэ буоллаҕына өйдөрө санаалара күүрэр уонна үчүгэйгэ тардыһар кэмнэринэн цивилизация диэн буолар буоллаҕына. Оттон кэнники батын итэҕэллэр буоллаҕына бары кэриэтэ олох холобур империя хайдар кэмигэр үөскээбиттэр. Империя буола киһи киһини көлөһүннээн сиир, кэмэ уонна киһини баттыыр, атаҕастыыр, арахсар бу баай дьоннор, дьадаҥы дьоннор үөскүүр туох кыахтара буолар буоллаа дии. Ону дьэ бу биһиги аны бииргэ маннык бииргэ алтыһан бу холобур кырдьыбыт дьоммут улууларын холобур бу туох да үрдээх бу татаардар диэн, алтайдар диэн туруктар, бары Балкаракачай, монголлар үрдээх элбэх омук холобур бу итэҕэли ылыммыт эбит. Китинчи 500 сыллаах үөскээбит таҥара үөрэҕэ. Таҥара диэн тыл буоллаҕына таҥар диэн тылдан. Ол аата буоллаҕына биһи таҥыллан киһи буолабыт. Оттон буолла дьэ бу кэнники биһи бу хоту диэки кэлэрбитигэр ду хайдах дуу иннибит хоту, баҕабыт хоту, санаабыт хоту диэннэр кэллэхтэрэ дии. Хоту диэн. Ол мен аҕар буола туохтан кэлбиттэрэ буолуо ити прошлое, настоящее, грядущее саха диэн кинигэбэр суруйбутум. Бу туох диэн. Мунньахтаанна буоллаҕына эрииттэн куоталлар. Оҕолорбут наһаа эриигэ ыччаттарбытын олох эһэн бүтэрдибит. Хайа диэки барабыт, соҕуруу барабыт дуу, арҕаа барабыт дуу, илин барабыт дуу, ону хоту эрэ диэн. Ону хоту дьэ бардахпытына бу тымныыны кытта туруулаһар, сэриилэһэрдээҕэр быдан ордук диэннэр кэлэллэр буоллаҕа. Ол иһин иннибит хоту, санаабыт хоту, баҕабыт хоту диэн кэлэллэр. Онтон бу Андрей Иванович туох төрүттээх силлабарий туохтаабыт киһи биир бу кини хаһан даҕаны бу наукаҕа тардыспатах киһи науканы наука кандидат да буолуон баҕарбат Кривошапкин Андрей Иванович доктор да буолуон баҕарбат тоҕо диэтэххэ ханнык эрэ наукаҕа киирэр буоллаххына бу хайаан да бу киһини ахтыахтааххын ол киһини тутуһуохтааххын бу киһи өйүн санаатын билиниэхтээххин Кини буолааны кими да билиммэт холобур. Бу маннык киһи Эверестов Аксентий Ильич диэн эмиэ хахалар төрүттэрин үөскэ биэс сыл быһа үөрэппит киһи бар. Кини кинигэ Эверестов. Кини кинигэтин мин хүрдэҕин өбүлүүбүн, Андрей Иванович кинини эмиэ хүрдэҕин көрбүт. Ону буоллааны бу туох былыр былыргаттан тугу урууна хуругун ааҕа хатаатахтара дии. Ол гынан баран бу Андрей Иванович холобур аахпыта силлабаарай аахпыта буолла туох төһүндээх үчүгэйдик Холобур, биһиги бүгүлэрбит туох сыаллаахтарын-соруктаахтарын эппит диэбит диэн. Бу неизменный закон врата традиции диэн. Ол аата традиция, неизменный закон. Хаһан да ким да уларытар кыаҕа суох сокуона, традиция. Пусть растет довольство, пошли государство наследие избранных. Ол аата буоллаҕына булталыллыбыт дьоннор тахсыахтаахтар норуотун халайа диэн. Ол Михаил Ефимович кинини кытта уонаҕа сыл үлээтим, бу кини айылҕаттан чахчы анааннаан кэлбит киһи. Уонна ону мин кинини кытта элбэхтик ыдьам ити уу барыыта буоллун эн араас түгэннэргэ да сылдьаммын. Ону бу айылҕаттан анаммыт, ону айылҕа бэйэтэ ону кинини арыйан, уолун арыйан биэрэр эбит. Айылҕа оҕото. Бу хахаларга буолан айылҕа оҕото диэн хаамый үрдүк чыпчаал. Ханнык да заслуженный үлэһит, почетный гражданин наадата оҕол. Ол Бу былаас биэрэр тугу булла дии. Оттон айылҕа биэрэр буолла, айылҕа оҕото буолаҕын. Айылҕа оҕото буоллаххына эйиэхэ барыта арыллан иһэр. Тугуҥ барыта үлэҥ табыллан иһэр. Онно бу дьэ туохтаабыттар бу предназначение великих родственников, обычаи творчества, обычаи творчества. Алааты буолаана творчество эмиэ туох буолан тахсар. Бу ай туох буолан туох традиция курдук буолан тахсар буоллаҕа. Үгэс буолан тахсар. Ол аата буоллаҕына биһиги өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан, бу биһиги өбүгэлэрбит бу Азия омуктары, кочевой омуктар бары өптө айан олорбуттар. Туох баара барыта, олохторо барыта айыллан тахсыахтаах эбит. Закон жизненной силы вечного государства, распространяя наследие избранных, будешь владеть вратами мира. Ол аата эн айар буоллаххына, чахчы бу хайдыаххын сөп, инники баран иһиэххин сөп диэн эбит. Так, бэрэ маттыкпыт өссө хайдар барбах буолан хаалла дии. Бэрэ? Дьэ бу үөһэ дойдубут. Итини таһааран көр бу доктор үөһэ дойду. Үөһэ дойду туох сыаллааҕа? Биһи холобур үс дойдулаахпыт. Үөһэ дойду, орто дойду, аллара дойду. Оны бу туохтар татаардарга Казанскай университетка Литвинов диэн доктор бар. Медицинская наука. Бу киһи буоллааны механизм образования энергии в организме диэн. Ону буолан дьэ бу туох Первичным источником энергии для всех живых организмов является энергия Солнца диэн. Солнечная энергия накапливается зелеными растениями и в органических веществах в процессе их фотосинтеза диэн. Организм человека получает энергию из внешней среды и растительной и животной пищи. Зеленый пигмент растений, хлорофилл, способен аккумулировать квант энергии солнечного света при синтезе органических веществ из углекислого газа и воды. Бу манна буоллаҕына кислород киирэр. Холобур, киһи хамсанар. Киһи хамсаннаҕына, өптүө. Киһи хамсанар буоллаҕына, оччоҕо хахаларга өйдөбүллэринэн хайаан да хамсыахтааххын, хайаан да үлэлиэхтээхтин, оччоҕо эн туох баар бу этиҥ-сииниҥ барыта үлэлээн киирэн барар. Ол ол аһылыгыҥ буола кыра өссө. Аһылыгыҥ эбии күн уота аамай күүстээх ээ. Бу киһини холобур хамсата, киһиэхэ сэниэ биэрэр. 36 ыалай алта дьэһээтэй сылааһы биэрэр, түөрт стихияттан холобур уот эрэ. Ол аата буолан күнүҥ күнүҥ уот буоллаҕа дии. Аны ийэм куттаахпыт, буор куппут, салгын кут диэн тут хайда биир бөлөлөрбүн маны барытын хайда быһаарбыттар эбит ол. Бу информационный холобур кут кут диэн бу почти хаҥа арыйан эрэбит биһиги. Өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан арыйбыттар киһи өйүн үлэтин. Бу холобур өллөххүнэ ийэ кутуҥ оҕолорго хаалар, көлүөнэлэргэ буор кутуҥ буоллаҕына айылҕатыгар төннөр, салгын кутуҥ буоллаҕына бу эн санааҥ, өйүҥ санааҥ барыта космоска үөһээ биир тахсар. Хаалан хаалар. Дьэ итинник интириэһинэй. Онтон буолуп бу оннук диэн эмиэ ол били уруна хурукка баар эбит. Поддержите признающих наследие. Ол аата буола эн төрүттэргэ хайаан да билиниэхтээххин. С удовлетворением создавай мир силой солнца, распространяй солнечную энергию, расширяй силу солнца, разгоняй тьму диэн. Обучая творчеству, легко уничтожить тьму. Ол аата ол айан олор айан олорор буоллаххына дьэ ол туун барыта табыллан иһиэхтээх. Дьэ бу киһи кута бу душа биһиэхэ буола кут диэн. Биһиэхэ буола кут диэн мин санаабар ити туох быһыылаах. Иһит курдук буоллаҕа дии. Чороон курдук холобур. Онно киирэн ол дьэ тугун күн уота киирэн холобур бу балар бартан хапсанар бу. Холобур бу этиҥ өп үлэлиир буоллаххына, хамсыыр буоллаххына, дьарыктанар буоллаххына, үлэлээтэххинэ, ыарахаттары тулуйдаххына, ыарахаттары аастаххына, оччоҕо эрэ дьэ бу мантыҥа кэлэн бу манна бу туох буолар? Сүр буолар. Дух сүр буолар. Уонна ол барыта ол, ол сүрүҥ дьэ өйдөөҥҥүн буолуоҕу өйдөөҥҥүн разум диэн өйдөбүл ити бу кэлэр. Бу кэллэ. Үттээх туох баай эбит. Холобур ити уустук баа курдук өйдөбүллээх буолан баран өйдөөтөххө боростуой баай курдук. Вот ол алта сыл айылта дьээтэй кырадай ол кэлэр. Ол туһунан Далай Лама даҕаны бу кини Джеффри Хопкинс диэн кинигэ кини ол тылбаастаабыт кинигэтигэр онно бэрт итини курулла сылдьар. Бу шаровой молния курдук эбит ити кут диэн. Олор биһи куппут. Биир эттиктэн иккис эттиккэ көтө-көтө Аны орто дойдубут. Дьэ орто дойду диэн тугуй диэн. Ол аата буола үөһэ биһиги сэниэбит үөскүүр. Күнтэн, алгынтан уонна аһылыктан ол үөскээбитэ бу үөскээбитэ оттон орто дойду орто дойдуга буоллаҕына туох барыта буоллаҕына туох бу туохтар кыыл-сүөл туох барыта киһи тыынар тыыннаах барыта олорор сирэ буолар буоллаҕа Оттон аллараа дойдуга буоллаҕына туох баар барыта баай. Отон буоллун, туох от буоллун, мас буоллун, сиртэн хостонор баай буоллун, барыта онно аллара баар. Инньэ гынан үс дойду хайдах да иһин биир бааллар. Хайдах да наука билигин хайдах да туох да диэбитин үрдүнэн. Аны буоллар киһиэхэ баар олоҕу тэрийэр күүстэр. Дьэ онно буоллаҕына бу бастатан туран ити эппит курдук өй-санаа, эт-сиин бэйэтин салайынар тутула. Бу саморегуляция. Бу буоллаҕына туох инстинкт. Эн аһыырыҥ, утуйарыҥ, таптаһарыҥ, сылайарыҥ, сынньанарыҥ, ыал буоларыҥ, оҕо төрөтөрүҥ туох баара барыта инстинкт. Ол буоллаҕына эн холор тугу аһыаххын баҕараргын эмиэ бэйэҥ өйдүөххүн наада. Бу саморегуляция диэн вопрос бэйэни ис, ис органын ис органнарыҥ этиҥ-сииниҥ барыта бэйэтэ бэйэтин салайынар эбит. Онно эн туох да улахан кыттыгаһыҥ суох. Ол иһин киһи барыта 90% инстинктинэн олорор. Инстинкт туохха кыылга-сүөлгэ тыынар тыыннаахха барытыгар баар. Бу биһиги саморегуляцияны төһө кыалларын өйдүү сатыахтаахпыт. Ити эн билигин ким чөл олох туһунан эттиҥ дии. Биһи буоллаҕына бу саморегуляцияны бэйэбит алдьатабыт. Аһара хаан кэбиһэбит. Аһара уһуннук утуйан хаалабыт. Эбэтэр олох утуйбат буолан хаалабыт, күүлэйдээммит. Эбэтэр аргы иһэн кэбиһэбит. Аһара элбэҕи иһэн кэбиһэбит. Дьоннук аһара үлэлээммит сылайан хаалабыт. Ол саморегуляция барыта холобур мин санаабар бу маны тутустахпыт да биһиги холобур өбүгэлэрбит курдук 100 сылга мин Өймөкөөҥҥө 106 110 сыл дьоннор олороллор эбит Өймөкөөҥҥө былыр от хаамай бу тымныыттан киһи бары куттанар кириттэн Өймөкөөнтө полис да хаамай уһун олохтоохтор кинилэри ол аата була бу кинилэр бу маны билэр өйдүүллэр эбит тугу аһыылларын, тугу иһииллэрин, хайдах үлэлиэхтээхтэрин, күн хайдах эргииринэн ону тутуһан олороннор. Олорор буоланнар эттэрэ-иһииннэрэ сөбү. Биһиги оскуолаҕа була билигин первый интернет үөрэтэбит. Балаҕан ыйын бастакы күнүттэн. Уонна ыам ыйын сүүрбэт күнүгэр бүтэрэбит. Ахсынньыга, тохсунньуга оннооҕор эһэ утуйар кэмигэр. Оҕолору дьон туохта үөрэт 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 контрольный үөрэт үөрэх бөҕөҥ утуйуон баҕарар. Дьону туох биһи туох тэрийэ диэппит. Нестеров Николай Дмитриевичтин туох эксперимент тэрийбиппит. Үһээ Бүлүү оскуолатыгар Таатта бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар Ньурба Малдьаҕарыгар. Онно буоллаҕына биһи атырдьах ыйыттан үөрэтэбит. Уонна ким ким оҕолор айылҕаҕа тахсаннар аһыллан хаалаллар. Төрөппүттэр мунньахха боруос этэллэр дьэ наһаа да үчүгэй толкуйдаабыккыт бу биһи оҕолорбут чыычааҕы маһы ту кумааҕы ону маны черточка оҥоро-оҥоро ааҕыы буолбатах буолла. Ол бу сэбирдэҕи оту маһы барытын ааҕаннар аһыллан хаалаллар. Туох да симик баай оҕолор барыта аһыллан хаалаллар. Аны була биһиги алтынньыга таҥас-сап аһылык уларыйар кэлэр. Ол кэмҥэ була биһи контроллер оҕолор наһаа мэниктиир буолаллар. Учууталлар билэллэр, мин элбэх учууталы кытта кэпсэтэбин. Ол кэмҥэ бол контрольнай уруоктары оннук маннык экзаменнар оннук оҥоробут. Ахсынньыга ахсынньы 21 күнүттэн олунньу бастакы күнүгэр уһун каникул. Учууталлар просто махтаммыттар этэллэр. Бу биһиги ахсынньыга, тохсунньуга үлэлээммит ыам ыйыгар нэһиилэ олох нэһиилэ олох тыыммыт эрэ оскуоланы бүтэрэр кыыһыран тымтан олох туох да эһэниэ суох диэн. Билигин бу үөрэ-көтө түмүктүүр буоллубут. Биһи аны буоллаҕына ол бэс ыйыгар бүтэрэбит. Ким программаны иһитиэхтээх буоллаҕа дии. Онньа гынан бэс ыйыгар буолан ыһыаҕынан түмүктүүбүт. Туох да бары дьэ ыһыахтыы таҥнан национальный культура били үгэстэрин барыта тиийэн кэлэр. Ол гынан хокуон көҥүллээбэт. Министргэ киирэн кэпсээн көрө. Доруобуйа харыстабылын. Оҕолор аны кыһын кыһын били Ахсынньыга дьиэ 120 градус, 105 градус буолла. Таһырдьа 30 градус. 5 градус разницаҕа. Хэтте хаста оҕону утуйа оҕону ойутан тураран тугуна аһаппыта буола түһэн баран, ону маны кэтэрдэн баран, халааска олордон баран оскуола. Хаатар хаампат даҕаны. Хим биир ыалдьар, хим биир сөтөллөр, хим биир туох бу туохха ыалдьар. Аны манна бу элбэх оҕолор өптө бу кыргыттар хоторо-хоторо оннук ыалдьар буоллахтан бу орзунан ыалдьар буоллахтан оҕоломмот буолаллар. Ону бартан ол туохтан министргэ киирэммит туох баар була быраас балыыһа быраастара барыта бааллар. Главный быраастар. Онно кэпсээтим. Александров диэн министр бар. Туох биир даҕаны киһи ол вопроска вопрос да биэрбэтилэр. Истэн эрэ кэбистилэр. Онон дьэ туох бу сэрии аны хахалар буола бары киһи бары этэр сэрии интуиция. Бу кэнники үөскээбит. Инстинкт бастаан үөскээтэҕит киһиэхэ кыылга-сүөлгэ интуиция буолан кэнники үөскүүр арыйда. Ким били хайдаргына коэволюция кэриэт кэриэр буолар. Сэрэйэр, сэрэнэр, билгэлиир үс турук. Аны сырдык сыһыан, бу сознание, өйдөнүү хааланар буолар. Ол хаһан буолбута, хантан кэлбитэ, хайда үчүгүйдү биллибэт буолар. Билигин нейропсихофизиология диэн хаҥа наука үөскээн эрэр. Ол хаһан эрэ быһаарыы буолуо диэн Олоҕу көрүү, бу мировоззрение. Бу буолан дьэ өбүгэлэргиттэн кэлэр. Бу олох тутулун өйдөөн инники дьылҕаларын хайынар эркээйилэригэр тутула. Хохалар билигин туох баар күннэрин бокуту да кэлэн бараннар күннэрин бар дьылларын барытын тугу үлэлиэхтээхтэрин ыйдарыгар барыта уһуруллар. Биир күнүгэр тиийэн. Ол күнү көтүтүө уһуктаахтар. Ол ыйы көтүтүө уһуктаахтар. Барыта оннук оҥоһуллан иһиэхтээх. Оччоҕо эрэ бу, бу хоту тыйыс хоту дойдуга олохтор. Бу ахалар соҕотох омук ахсааннарын элбэппит хоту дойдуга ахсааннарын элбэппит. Уонна биир да омук ахсаанын элбэтэ илик. Аны бу омук айылҕа тутулун өйдөөбүт кыаҕа, менталитет. Бу биһиги өбүгэлэрбит туохтар бардыгар бу баар буоланнар, кинилэр өйдөөннөр, кинилэр бу үгэстэри үөскэтэннэр, кинилэр бу хоту дойдуга хайдах туттуохха, хайдах аһыахха, хайдах ыдьыахха, хаһан утуйуохха, хаһан туруохха, туох баарын барыта кинилэр бу үөскэппиттэрин онон биһиги олоробут. Аны өйдүүр дьоҕур, интеллект. Бу оҕону биһи барытын өйдөөҕүн диибит, бу киһи бии аныгар өйдөнөр. Олоҕу олоҕу билэн, олох мындырдарын муннунан ыарахан муннунан тыыран эрэ тыыран тиийдэҕинэ, бу сэбиэскэй былаас саҕана бары былаас бэлэмигэр олордохпут дии. Мин туох да улуустары кэрийэ сылдьаммын, мунньах бөҕө сылдьаммын буолла. Мындыр киһи уо. Мындыр өйбүт үтэн хаалла. Бэлэмҥэ олорор киһи мындыр өйө үтэн хаалла. Киһи хайаан да бэйэтэ үлэлиэхтээх, бэйэтэ бу муннунан олоҕу тыыран, толкуйдаан, үлэлээн, ол айар, айан олоруохтаах. Оттон бу өй диэн бу олоҕу кэлимсэ өйдүөбүт түгүр. Ол иһин былыр биһан сааһын туолбут киһилэри судьуйа оҥостоллор. Биһан сааһын туолар киһини хайдах да судьуйа оҥостуоххун, туолуоххун кини олоҕу билбэт. Хайдах атын киһи дьылҕатын кини олоҕун дьаһаҕын быһаарыаҕай. Сыыһа-халты быһааран кэбиһиэн сөп буоллаҕа. Оттон мындыр өйдөн буола бу туох? Мудрость. Олох кыһалҕалар моһоллорун туоратар сүбэ өй. Бу сүбэ өй. Ол иһин буланы эдэр дьоннор мындыр киһиэхэ тиийэллэр оҕонньорго. Эмээхсиҥҥэ тиийэллэр. Маннык-маннык кыһалҕалаах буоллум, хайдах быһаарабын диэн. Мындыр киһи бу этэн биэрэр оннук гын, маннык гын диэн. Бүттэ. Уонна тугу да этэр кини эппэт, киниэхэ тиийэн үлэлээн биэрбэт. Ыччат бэйэтэ тиийэр. Оттон өйдөөҕүмсүйэр киһи дьоҥҥо тиийэ-тиийэ кэпсии сатыыр. Мындыр киһиэхэ киһи барыта кэлэр бэйэтэ. Бэйэлэрэ. Бу сомоҕо өй диэн. Коллективный разум диэн. Сырдык ыраас санаа араас дьоҥҥо биир өйгө тиийиитэ. Биир өйдөбүлгэ киирии. Бу маннык оскуола туохха баар этэ? Алдаҥҥа ким Разия Сафаровна Улыбина диэн татар учуутал дьахтар баар этэ. Алтон чаһастаах этэ, ол аҕана мин билсибитим кинилиттэн. Оскуола оҕолорум, оскуола учууталларын оҕолорун барытын биир өйгө күллүк коллективнай бу өйгө санааҕа киллэрэн, Томскай технический университет кини оҕолорун экзамены буолалар этэ. Кини буола манна ким да кинини өрө көтөхпөт, өрө туппат, тоҕо диэххэ 100% кини успеваемыйын биэрбэт. Кини онно олох наадыйбат. Тоҕо диэххэ бу өйдөөҕүнү ол аҥала оҕус өйдөөбөт оҕону хайдах тулаҕаны өйдөтөр кыаҕым. Ол учууталлара барыта онно үлэлээннэр туох да өйдөөх үчүгэйдик ити үлэлээбит киһи баар. Дьэ бу аны хаҕалар буола туохтара буох хараам туппаттар, ол бу дьэ көмүс бөҕөнү эҥин бөҕөнү ол сыаркапка ыйаабаттар. Ол кэлэн бу сыаркап буолбатах, бу буоллаҕына туох музей. Ыччаты манбии манна киллэрэммит бу хаха төрүт үгэстэригэр, хаха өйдөбүлүгэр, айылҕаны өйдөөбүт өйдөбүлүгэр үөрэтиэхтээхпит. Бу буоллаҕына туох үс этээстээх. Аллараа дойду, бу чэ манна билигин көстүү көрөр. Бу. Көрө бу. Сымыыт курдук. Туох барыта сымыыттан тахсар. Сымыыттан үөскүүр. Бу аллараа дойду. Аллараа дойдугуй бу музей буолуохтаах. Сир баайа барыта баар буолуохтаах. Үүнээйи араас. Бу хахайрын, хахайрын туох баар тугу барыта виртуальный музей буолуохтаах. Оҕолор кунокку баттаатындар барыта көстө кэлиэхтээх. Хахайрыгар ханнык кыыллар баалларый, ханнык сүөл, сүөл баарый, сир анныгар туох баай баарый. Бу орто дойду. Орто дойду манна хахалар олохторо бар, историялары баар буолуохтаах. Хантан кэлбиттэрий? Ханна сылдьыбыттарый? Кимнээҕи кытта алтыспыттарый? Туох үгэстээхтэрий? Туох барыта? Үөһэ дойду бу хэниэ хайда үөскүүрэ? Күн, космос, куйаар туох өйдөбүлэ? Туох баар наука барыта манна бар буолар. Так, онтон буоллаҕына бу. Бу Холобур, ала ук мас диэн. Ал лук мас диэн буолбатах, ала ук мас диэн. Тоҕо диэтэххэ хатыҥ ала буолла. Вот эриэн вот Аны хатыҥ хаһан бар ук буолар. Сүгэ уга буолар, быһа уга буолар, туох барыта уга буолар. Ала ук мас буолар. Ол иһинэн лифт барыахтаах буол. Тоҕо да инбэлиит оҕолор бааллар, инбэлиит дьоннор бааллар, кыайан хаампат дьоннор. Хайаан да ыйдыахтарын наада. Өйдүөхтэрин наада. Дьон тэҥинэн ыйдыахтарын наада. Ол иһин бу бу дьэ туох барыта бу иһигэр баар буолуохтаах. Аны бу туох ноосфера бу айан олуктара. Биһиги өбүгэлэрбит маны үөскэппиттэр. Айыыһыт диэн. Ол аата таптал. Олоҕуран ыал буолан, уруурҕаан оҕо төрөтөн, уһаан, ууһаан тэнийэн киһи сырдык ыра санаатын хабатын, хабаатыннарар баҕа. Киһиэхэ барытыгар баар буолуохтаах. Билиҥҥи киһини киһиэхэ. Киһини киһиэхэ. Иэйиэхсит дьиэ кэргэн, ийэ, эйэ дэмин айылҕаны кытта дьүөрэлээн оҕону киһилии иитэр эйгэ үөскэтиитэ. Иэйиэхсит. Дьөһөгөй Хайаан да киһи кыахтаах буолуохтаах, сэниэлээх буолуохтаах. Ол айаны хайда иитэбит? Хаха национальнай ньуулара хабылыктан, хабысхаттан хаҕалаан хапсаҕайга тиийэ хапсаҕай тыллаах, хапсаҕай өйдөөх, хапсаҕай хамсаныылаах киһини иитэн таһаараллар. Ол барыта оҥоһуллубут өбүгэлэрбититтэн. Биһи ханнык эрэ биирдэ ыстаныыны, иккитэ ыстаныыны, үөһэ ыстаныыны барытын омуктары үтүктээх диэбит. Хотой айыы. Бу киһи, киһи бэйэтин бэйэтэ салайынар кыаҕа. Ол бэйэтин салайынар буоллаҕына, оччоҕо эрэ кини дьонун эргэтин салайыан сөп. Харыһа суорун. Оҥорор тутар сатабыл. Өй, тыл, бары күүһүнэн ситэр олуга. Хайаан да үлэлии үөрэниэхтээхпит. Оҕолору билигин үөрэх окуона ыйытар эн үлэлиэххин баҕараҕын да диэн. Үлэлиэхпин баҕарбаппын диэтэ бүттэ. Ийэтиттэн тиэн ыйытар, аҕатыттан тиэн ыйытар. Оҕоҕутун үлэлэтээҕим да, оҕо үлэлэппэппит. Хайдах бу киһи үлэһит буолуой? Хайдах үлэһит буолар кыаҕа Үлэлии үөрэммэтэх оҕо. Гаджекка олорор оҕо хайдах киһи буолуой? Киһи буолар кыаҕа оҕо. Аадьа, Аньыы хара туолбат туора кулуттарын хааччахтыыр күүс. Бу биһиги ити олоҥхобутугар иһин аллараа дойду диэн баар диэн абааһылар диэн. Киһи хас биирдии киһи абааһы да буолуон сөп, киһилии да киһи буолуон сөп. Хаҥас санныгар абааһы олорор, абааһы санааҥ олорор. Уҥа санныгар киһилии санааҥ олорор. Хайатын хайыннараргыттан. Ол ол быһаарар. Билгэ таҥха дьылҕа Бу көрбөтү көрөр, истибэти истэр, олоҕу сэрэтэр, торумнуур, сүбэлиир-амалыыр күүс. Бу маннык аҕыйах киһини айылҕа биэрэр. Айылҕа оҕолору маннык дьоҕуру биэрэр. Дьоҥҥо сүбэлииллэринэн. Былыр-былыргаттан бу таҥара диэн этэллэр. Бу ол таҥарабыт бу дьонунан нөҥүө олор биһигини халайар. Атын атын бу Одун Чыҥыс Хаан үс дойду олоҕун тутулун уһансыбыт, суол-иис сэлсибит, айыылартан анаммыт баһылыктар. Бу мин санаабар буола туох баһылык ханнык баҕарар нэһилиэк баһылыгыттан, улуус баһылыгыттан, республика баһылыгыттан бу дьоҥҥо тардыһыахтаахтар. Кинилэр бу арылла илик. Хайдах кинилэр булуохтаахтар? Киһилии киһи хайдах булуохтааҕый? Туохха сыалланыахтааҕый? Ол курулуннаҕына, арылыннаҕына бу дьоннор диэн. Бу туох Кытай летопиһигэр миэхэ үөрэхтээх дьоннор эппиттэрэ диэн ылыстаҕым дии. Тыһыынча сахалар остуоруйаларыгар кытайдар түөрт киһини уруйбуттар. Ону эти эллэй 38 дуо? Эллэй биһиги бүгүн буотах биһиги халайааччы. Баһылыкпыт ханыыр. Ити Тыгын Дархан диэн. Арба ким диэн? Дойдуга Дархан диэн. Дойдуга Тарҕан диэн ааттанар быһыылаах мин санаабар. Тоҕо диэххэ Тарҕан диэн тыл кини өйүнэн анааттан халайар. Даххаһыйан буолбатах. Дьону уһуттаан, бөҕөн-этэн, эбэтэр буруйдаан, хаайыыга олордон халайар буолбатах. Кини өйүнэн санааттан дьон ылын, дьон санаатыгар ылыннаран халайар. Ол иһин кини өйүн санаатын тарҕатаарылар тарҕан диэн ааттаабыт. Тарҕан диэн. Ол иһин элбэх ойохтууллар. Бу киһи хаана тарҕаныахтаах диэн. Маннык дьон элбэх буолуохтаах диэн. Үтүө киһи диэн. Ото үрүҥ айыы тойон диэн күн буоллаҕа. Күнү, күнүн буолааны эмиэ таҥара буолбатах. Бу күн нөҥүө биһиги куйаар, куйаары өйдүүбүт. Күн нөҥүө эрэ тиийэр кыахтаахпыт. Күнү, күнү туораан хайдахтаан биһиги куйаарга тиийэр кыахпыт суох. Күнү өйдөөтөхпүтүнэ, күнү, күн үлэлиир үлэтин, күн хаһан хайдах үлэлиирин өйдөөтөхпүтүнэ биһиги куйаарга тиийэр. Куйаар күн элбэх буолар. Куйаарга. Ол куйаар дьэ таҥара. Таҥар буоллаҕа дии. Аны саха итэҕэлин эрэлин тутула диэн бу. Туохха киһи эрэллэр? Кыра эрдэҕиттэн ийэтин, аҕатын, аймахтарын тапталыгар эрэнэр. Кини ону итэҕэйэр. Айылҕа иччилэригэр, араҥаччылыыр күүстэригэр. Өбүгэтин ийэтэ, ону тарҕачаат тиэрдээччи ийэтэ. Ийэтэ тиэрдэр. Оҕо. Оҕо кимнээҕэр да чугас ийэ. Киһи эбиллэ турар сэллээбэт сэниэтигэр эрэнэр, итэҕэйэр. Бу мин сэниэлээх буоллахпына, үлэлиир-хамсыыр кыахтаах, бэйэбин көмүскэнэр кыахтаах буоллахпына, чоҕо мин киһилии киһибин. Айылҕаттан анаммыт баһылыктарга итэҕэйэр. Айылҕаттан анаммыт. Мээнэ баһылыгы талар алҕас. Ол киһи бэйэтин эрэ туһугар үлэлиэ. Бэйэтин эрэ туһугар ыйдыа. Оччо норуота хайда буоларый? Байар тайар эрэ туһугар байан-байан баран хааларга баҕалаах. Оччо хайдах буолабыт биһиги? Айар дьоҕур айгыраабат арчытыгар. Ол аата эмиэ айар оҕолор киһи барыта айар буолуохтаах. Хас биирдии киһи айар буолуохтаах. Айар дьоҕурун сайыннарыахтаах, айан үлэлиэхтээх, айан кэпсэтиэхтээх, айан сылдьыахтаах. Барыта айартан тутуллар. Сиэр майгы кэпсэпит эйгэтигэр диэн. Бу хаһан даҕаны бу киһи, хаһан даҕаны киһи куһаҕан абааһы санаата киирбэтин туһугар. Абааһы санаата киирдээн бүттэ. Киһини өлөрөн кэбиһэр, алдьатан кэбиһэр, оҕолору буруйдаан киирэн барар. Бөҕөн этэ киирэн барар. Уу, мин оскуола бөҕөнү кэрийэн, мин исидиэйдэ, мин оскуола бөҕө кэрийэбин, онно аҕам бырыһан учууталларбын дьахталлар. Ону Михаил Ильичка мунньахтыыбыт, ону киирэммин этэбин, Михаил Ильич, биһи педагогическай институкка квотата оҥоруохха бу. Би оскуолаҕа биэһэн бырыһан уол оҕолор. Уол оҕо үтүктэр киһитэ ол. Борбуйун көтөхтө даҕаны уол үһүттэн иҥиттэн учууталы, дьахтар учууталы истибэт буолар. Ол айылҕата диибин. Кини буруйа буолтах. Онон квотата ол. Ону дьэ миигин айдаан бөҕө бу. Наҕабыгын осынан туох дьахтар кэмитиэтин эмиэ этэбин дьахтар кэмитиэт миэхэ олох наада суох диибин. Бу быыбарга наадалаах кэмитиэт диибин. Уол оҕо үтүктэр киһилээх буолуохтаах. Маар Кинини кытта бу үтүктэр уонна кинини батыһар дьоно баар буолуохтаахтар оскуолаҕа диэн. Ону дьон суохтар. Аны дьылҕа хаан харыстыыр алыбар. Бу биһиги буола бу туох алгыс уонна бу туох махтанар. Айылҕаҕа хайда махтанар? Эн махтанаҕын да? Махтана. Хайда махтанаҕын? Туох диэн тыл этэҥҥин этэҥҥин махтанаҕыный? Ол иһин санаам сааһыланар. Сарсыарда туруохпуттан киэһэ утуйуохпар диэри өбүгэлэрбэр, тулалыыр эйгэбэр, айылҕабар, дьоммор-сэргэбэр махтанабын. Бу сөп, олох сөп. Киһи бараннык булуохтаах. Оччоҕо өйүн-санааҥ сааһыланан киирэн барар. Оччоҕо дьоҥҥо сыһыаныҥ уларыйар, туох дьиэ кэргэҥҥэр сыһыаныҥ уларыйар, үлэҕэр сыһыаныҥ уларыйар, туох барыта онтон тутуллар. Айыылар араҥаччылар аналлара эмиэ онтон тутуллар. Айылҕа айар сырдык күүһүгэр маны өйдүөххэ наада. Аны бу аҕа ийэ уустарыгар ахсаан суолтата. Дьэ бу билигин буоллаҕына туох диэн этэбин. Буруйу элбэх, холобур Америка даҕаны, Европа даҕаны үрдүк субалаахтара. Үрдүк субалаахтара холобур Америка не этиэххэ, американецтар буоллаҕына туохха Африка дьонун кулут оҥостоорулар холобур 110 миллион киһини өлөрбүттэр диэн, суох гыммыттар диэн. Негрдери кулут оҥостоорулар. Били баржаннан тиэйэллэр эбит, иидьэллэр эбит. Онно үлэһит оҥостоорулар, хамначчыт оҥостоорулар дьон бүөҕүн оҥороллор эбит. Иннигинэн билигин бэйэлэрин эрэ туһугар олороннор биир ыалай үс дьэһээтэй буолбут. Индекс рождаемости. Иннигинэн ону билигин тилиннэрэр кыахтара суох. Биээн чалынан үрүҥ үрүҥ субалаах дьон суох бол, почти суох бололлор. Ол иһин соҕотох эбиллэр кыаҕа суох. Икки ууһаан тэнийэн кыаҕырар аналлаах, үс күөҕүн көҕүнэн күүһүрэр. Түөрт баһылыыр көһүлүүр сүүр сүр улахан, биэс айар тутар аналлаах саабат, алта айанын аана аһыллымтыа, сэттэ ситиһиннэрэр эркээйилээх, аҕыс айар анала алгыстаах, тоҕус толору дьоллоох олохтоох. Тоҕус диэни наһаа үһүллэр эбит сахалар былыр-былыргыттан. Ол иһин тоҕустуу, уоннуу, уонтан тахсаныы оҕолорбут. Оҕо дьол. Ол биһиги үп-харчы туһугар, эбэтэр туох эрэ туһугар, дуоһунас туһугар ыйдар буоллахпытына, биир-икки оҕолономмут оттон норуоппут эстэр буолла, бүтэр буолла. Ол иһин маны мен толкуйдуом. Мен ыччат министрэ айдамын ыҥырыы таһааран турабын. Эдэр ыаллар төһө кыалларынан кырата үстүү оҕолонуҥ. Ону хас да уол кэлэн этэн тураллар. Виктор Петрович ыҥырыыгын ылынан биһиги үһүс оҕобут, төрдүс оҕобут диэбиттэр. Биир оҕо буоллаҕына эгоист буолар. Этээччигин биир оҕо эгоист, Эгоист буолар. Икки оҕо биир сыалай оҕо. Икки оҕо буоллаҕына бэйэ-бэйэлэрин кытта күөнтэһэллэр, күөнтэһэр дьоннор. Таастары үйэлэрин тухары бэт быдьаһыахтар. Үс оҕо буоллаҕына, үс оҕо буоллаҕына уже коллектив, коллектив. Коллективный өй санаа киирэр буоллаҕа. Ол иһин дьэ бу маннык люби, бу барыта бу холор познай истину, бу барыта ити били тоҕус таһымын бар тоҕус киһи айдыыта барыта бу уһурулла сылдьар маннык. Бу бу маннык итинник программа эптэ тоҕус таһымнаах хайдыы программата бу манна тиийэр бу. Бэйэни айыннарыыга. Дьоҕургун уонна кыаххын айыннараҕын. Ол буоллаҕына бэйэтэ айылҕаттан төрүттэргиттэн гиэҥҥинэн хааҥҥынан булар. Хааҥҥынан бэриллибит дьоҕургунугар олоҕуруохтаах. Ону учуутал арыйыахтаах, иитээччи ону арыйыахтаах. Ону түөрт оҕону көрөн олорон хайдах даҕаны түөрт оҕоттон барыларын биир-биир араартаан айыннарар кыаҕа суох. Онно мин тугу наһаа хайаатым. Уруу туруккаттан этэр Виктор Петрович кытта билсиэхпиттэн, кэпсэтиэхпиттэн этэр. Били кыһын киһи били утуйар кэмигэр, оҕо баҕарбат кэмигэр биһиги айылҕабыт утуйар кэмигэр үөрэтэ сатаан, соҥнуу сатаан ити олох вред диэн. Ити саамай сөп. Ини киһи хайдах тоҕо биһиги бу республика бэйэбит туохпут тоҕо ылымматтара буолуо диэн. Тоҕо ити нейропсихофизиология эбит учуонайдара буохтар. Бу биир кылааска хас оҕо баар буолуохтааҕый? Ол хокуон суох, оннук хокуон. Мин санаабар 72 оҕо баар буолуохтаах биир кылааска. Тоҕо диэххэ ити мин тоҕо туох диин баай дьоннор Москваҕа буоллун, Америкаҕа буоллун, Европаҕа мин сүүрбэ биэс дойдуну кэлбитим. Финляндия сылдьан үһү өйдөөбүтүм. Универсальная школа. Онно ол оччо эрэ киһи. О. Зато наһаа хачырда. Бу биһи буоллааны 300 300 сыл ылараат түгэр 315 сыл. 12 сыллаахха биһи минус көҥүллээбитэ биһи итэҕэлбитин. Өттө тарҕатарбытыгар, итэҕэлбитин туһанарбытыгар минус Россия көҥүллээбитэ. Ол 315 сыл тухары бу православный итэҕэлинэн кэллибит. Онно соҥнонон, бобуллан бараммыт. Ону көрөрө туох диэн таҥара дьиэтигэр ыйдар буоллаҕа. Господи, Господи, помилуй диэн, раба твоего диэн. Киһини уже түһэрдэ бу. Эн кулут буолар. Бу бэйэтэ мин диэнин киһи диэнин түһэрэн кэбистэ. Ол итэҕэл болор бу биһиги. Ол иһин нууччалары аан дойду дьоно өбүлээбэт. Дьиҥинэн үһүйдээх үчүгэй нууччалар. Нууччалар это ол африканецтары, американецтар 13 миллион Индия кыргыбыт буоллахтарына, хуоххаммыт буоллахтарына, нууччалар биһигини онно кыргыбатахтара. Нууччалар биһигини өрө туппуттар. Бу православный итэҕэли бар итэҕэллэри барытын Палестина еврейдэрэ оҥорбуттар, суруйбуттар. Биирдиилээн дьоннор суруйбуттарынан олороллор. Биһиэхэ буола бу, биһиэхэ өйдөбүл дьон барыта эһэргэ барыта өйдөөн ылынан биир өйгө киирбиттэрэ ол итэҕэл буолар этэ биһиэхэ. Биир киин ханнык да көрүҥү. Ону ити тэрис баар буолан. Мин наһаа туох диибин тэри бу бу кэмҥэ биһиги отучча күндүн чаһылга тэристэн ордук сөптөөх үлэни оҥорбут киһи буол. Норуотугар. Өлөрүгэр бэйэтэ этэн турар. Кэргэнигэр эппит. Туох диэн, мин бу орто дойдуга кэлэн олорбут аналбын толордум диэн. Бианча кинигэтэ таҕыста. Дьигинэн сүүсчэкэ кинигэни уруйбут. Онтукатын барытын кыайан толкуйдум. Мин дьиэтигэр сылдьар этим, күнү кэпсэтэр этим, балаҕаныгар сылдьар этим. Куруук туох эмит туохха эмит туохтаатым сонньус ханаа эҥин киирдэ даҕаны тиэмин ыйдабын. Ырытыһабыт, кэпсэтэбит. Мен холобур бу киниттэн маннык туоха. Уонна кими кытта Кондаков Владимир Алексеевичтин эмиэ кэпсэтэ сатыыр этим. Мунньахтарыгар ыйдыр. Оҕотох министр мин итэҕэйээччилэр мунньахтарыгар мен ыйдыр. Уонна биир да правительство киһитэ ыйдыбат этэ. Этиһэн тахсаллар, мөккүһэн тахсаллар. Ол команд бу бу туох мөккүһүү, өйдөһүү билигин даҕаны биһиги бу биир өйдөбүлгэ киирэ иликпит итэҕэлбитигэр. Хаһан эбит тиийиэхпит буоллаҕа дии. Оччоҕо оччоҕор үлэлиэҕэ бу итэҕэл. Уонна миэхэ ким Владимир Алексеевич хаһан даҕаны, биирдэ даҕаны итэҕэл туһунан кэпсээбэтэҕэ. Ыйыта сатыыр этим дэппэт этэ. Бу иччилэртэн куттанып, иччи диэн ити испэктээкилин киинэҥин тэрийip оҥорбуттара. Иччи буолана бу үчүгэй үтүө дьоннор. Дьиэ, дьиэ иччитэ, ойуур иччитэ, тыа иччитэ, холобур, таас да иччитэ, хайа иччитэ. Дьөккөн, дьөккөн өдүөт этэр ойууттар өттө айылҕаттан анаммыт дьоннор буолар. Олор өллөхтөрүнэ ханна да барбаттар эбит. Иччи буолаллар эбит. Ол ойууттар дьоҥҥо көмөлөһө сатыыр дьону биһиги холобур тоҕо куттаныахтаахпыт иччиттэн. Иччи үчүгэйи эрэ баҕарар. Куһаҕаны оҥорор буоллаххына накаастыыр, буруйдуур. Уйутаантан таһырдьа тардыллаҕын баран быраан, быраан кэбиһиэн сөп. Оннук түбэлтэ элбэх, кэпсээн элбэх. Мин биирдэ да быраҕыллыбатаҕым буолан баран, оннугу элбэхтик истэн турабын. Так, аны буолан туох бэрэ. Бу, дьэ бу буоллаҕына Казначей Владимир Петровичтан академик бу ити ити холор ити биһи кэпсэтэрбитин иҥин бу быһаарыыларын барыта манна бу манна баар. Бу Брюс, Брюс Лифтон диэн эмиэ холобур бу киһи клетка боппуруоһугар кини хайда үлэлиэҕин, хайдах бу хэниэ ол ДНК хайда үөскүүрүн иҥин суруйбута. Ол маны да, конечно, барытын кэпсии олорор уустук оҕус буолуо, ону бириэмэбит да кыра буолуохтаах. Ол иһин буоллаҕына дальше барабыт. Аны буоллар бу бу хеттелии хылна. Хеттелии хылна. Бу детство. Хетте диэккити оҕо таас диэн. Аны буоллана ийэ таҥара ийэ таҥара курдук өйдүүбүн. Тоҕо диэтэххэ оҕо үөскээтэҕинэ, холобур дьахтарга оҕо үөскээтэҕинэ кини мэйиитэ сэттэ ыйыгар 60% ситэр. Сэттэ ыйыгар да. Сэттэ ыйыгар. Оҕо ийэтин иһигэр сылдьар. 70% улахан киһи таһымыттан мэйиитэ ити японецтар быһааран тураллар ити. Ол иһин тыыннаах хаалар, сэттэ ыйдаах оҕо. А оҕо бырыһыаныгар буолан ал хас алту сэттэ кэмиэ хас эрэ бырыһыана үс сааһыгар оҕо бырыһыана ситэр. Да, үс сааһыгар. Ону бартан туох баарын бартан таҥар ийэ. Ол иһин ийэ таҥара. Таҥар буоллаҕа дии. Таҥар. Аха. Онтон аны төрөөбүтүн кэннэ буолан аһылыгын таҥар, таҥаҕын таҥар, өйүн-санаатын таҥар, кини поведениетын таҥар. Туох баарын барытын ийэ таҥар. Ийэ таҥар. Аха. Ол иһин буолла дьэ бу туох маннык хэттэлии хылна бар. Бу гректэр кэннэ эмиэ былыр маннык эбит. Гректэр кэннэ хэттэлии хылна эбит. Аха. Онтон була бу туох түөтэн тоһугар бу олох опыта мунньуллан дьэ өйө киирэр. Тотьюдан тоҕуста биһэн алтаҕа диэни бу ситэр саас. Дьэ иһитэр киһи. Өйүнэн санаа. Тоҕо диэххэ, этэ иинин үлэтэ өйүн санаа дьүөрэлэһэллэр. Ол ситии буолар. Оттон 21 сааһыгар эр киһи олору уҥуоҕун химическэй састааба иһиттэҕинэ, оччоҕо кини бу то олох олорорго, оҕо оҥорорго буолар. Ол команд өйө иһитэ илик. Бу баланнар биһэн 6-6 оҕолорун барыта оҕолору кытта сибээстээх бу. Оҕолоргуттан сиэннэргиттэн. Бу сиэнин көрө-көрө бу киһи ахтар саныыр. Бу ким ямаарыннык киһи буолбут. Тоҕо итинник гынарый? Тоҕо итинник быһыыланарый? Тоҕо маннык кими батан маннык гынарый? Тоҕо өйдөөҕүй диэн. Алтын үсэ хэттуоҥҥа дилли бу дьэ мындыр хаас киирэр. Бу баланы сэттуо хэттуо хэттиттэн бу үрдээх үчүгэй хаас. Ханнык баҕара хаас үчүгэй. Ол гынан баран саморегуляция диэн эппитим дии Ол биһиги сыыһабыт алҕаспыт биһиги үйэбитин кылгатар. Матвей Иванович кининэн этэр Лыкинга. Биһиги тохпут Самар. Кини боллаҕына этэр, Виктор Петрович кини боллаҕына этэр, ити майгыннаһар эбит сэ. Тоҕо саха арыгыны иһэрий диэн вопрос туруорбут эһэ. Кини төбөтүгэр программа программа олорор диэн этэр. Ол оти саморегуляция итини этэр эбит. Айтатын да. Биһиги ол наоборот саморегуляцияны алдьатабыт аргыламмыт. Араамыт уойан халамыт. Кини боллаҕына онно сахаҕа ол төбөтүгэр программа олорорун ону олох үнтү хуйуоххана. Көрөрө бу туох бу маны мин туох нейропсихофизиолог киһи баар. Э? Билин этиим эрэ фамилиятын. Учуталлар бары ааҕыаххытын наада бары. Сиротюк диэн. Дэрэ. Бу буоллаҕына нейропсихофизиологическое психофизиологическое сопровождение обучения диэн. Маны булаҥҥа хайаан да ааҕан учууталлар баҕалыста. Төрөппүттэр эмиэ. Истиэххэйиҥ эрэ нейропсихологическое и психофизиологическое сопровождение обучения диэн. Интернеккэ баар. Сиротюк Алла Леонидовна. Дьэ ол булан маннык чинчийэн-чинчийэн баран Россия маннык кэлбит. В результате, по данным научных исследований, в 2000 году здоровыми были признаны лишь 10 выпускников школ и 15% дошкольников. Атын оҕолор бары туора сыһалаахтар, халтылаахтар доруобуйаларыгар. Бу биһиги өбүгэлэрбит айылҕаҕа сыһыаннарын сөптөөххө эволюция диэн. Ол аата киһи алтыһара бу ноосферное мышление бу кэллэ. Аҕалар ноосферное мышление, Вернадскай этэрэ. Бу Герасимов диэн сүрдээх академик киһи, бу биолог киһи. Совершенно бесценный заслуживает всестороннего изучения тех хозяйственных навыки и культурных традиций якутской и других народ, малых народностей Севера, которые с глубоким пониманием столь замечательных особенностей природы своей территории заселили ее и всесторонне освоили. Используя уже в течение веков эти формы хозяйственной деятельности, они в то же время не носили не заживающих ран природе территории, на котором они живут. Тоқтан аач үйтілдер. Бу биһиги бөгөлөрбүт ситиһиилэрэ. Биһи була билигин аны алдьатан эрэбит. Туох бар аһаат тыаҕа бараммыт аһаатыбыт, бытыыкаларбытын хаалларан кэбиһэбит, аһылыкпыт тобоҕун быраах кэбиһэбит, туох баарын барытын быраҕан эдьэбит. Биһиги билигин бу өбүгэлэрбитин хайдах тиийэр аны кыахпыт суох биһиги. Ити хаха балаҕанын ылан көр. Хайдахтаах курдук бу туох да электричество да, туох да энергетика да уоҕар да балаҕанынан туттаннар олорбуттара. Муоста, муостата суох. Ол гынан баран муоста анныгар туох киини уолбут. 5 сантиметр кии. Онтон була изоляция буолар. Били ирбэт тоҥ күүһэ кэлбэт. Ол иһин биир доҕо тобуга да ыалдьыбат. Иһин биир үнэр буолла оҕо. Ону батта балаҕан иһигэр. Аны буоллаана сүүрбэччэ сантиметр курдук тугу туойу кытта буору букуйанна куталлар. Онтуктара буолан кирпиччэ буолаҕа. Ол кирпиччэ оһоҕун буола күнү быһа умайа турар. Аны оһоҕун кэдэрги, көмүлүөгүн кэдэрги. Оттуллар кэмэ буоллаана туох 90 сантиметр айаҕа. Нэлэгэр аны бүтү билигин курдук маны турба курдук бочка курдук оҥорботтор нэлэгэр өптү. Аны буоллаана хардаҕаһын 70 сантиметр. Ол күүһэ сылааһа барда балаҕаҥҥа биэрэ дал балаҕаҥ сатер курдук буолар. Ол туох баар бу хотонун бу турар. Ол кыман балаҕан ыта ол. Хаан да Туох гааһы туох баар тугун барытын хоонньор турар. Аны буоллаҕына көмүлүөк оһох хаһан да буруолаабат. Камин, камин куруук буруолуур. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ кэдэрги турар. Инньэ гынан 2 километрга тиийэ тарданылар. 2 километрга тиийэн. Аны сүүһүҥ буола хотоҥҥо турар, өптө бу 16 сүүһэҕэ. Хотоҥҥо турар уонна үлүйбэт, ыалдьыбат, тоҥмот, муосталаах. Тоҕо да эбитий? Тоҕо диэхэ иик 6 метрэҕэ тиийэ мерзлотаны ириэрэр. Ирбэт тоҥу. Онтон хантан билэллэрий? Өбүгэлэри? Үөрэҕэ оһох өбүгэлэри? Билэллэр эбит. Туох баара барыта быһаарыллаах кинилэр киэннэрэ. Бу балаҕан халҕана тоҕо илин диэккиний? Тоҕо диэтэххэ, илин диэки буоллаҕына, халҕан туга хаһан даҕаны чэҥирбэт. Кырыарбат. Кырыарбат, чэҥирбэт. Ол аата балаҕан тылаастын. Кыбыҥ арҕаа диэки. Тоҕо диэн? Тоҕо диэххэ ол отуҥ арҕаа тыалтан мэһэйдиир. Хотонуҥ хоту турар. Барыта быһаарыллыбыт. Туох да мин сөҕөн баран махтайабын эрэ өбүгэлэрим өйдөрүттэн. Онно биһи олох бу төттөрү түспүт дьоммут биһи билиҥҥи дьон. Үп-харчы туһугар өйбүтэ санаабыт онно охтоһуйдар. Бу бу туох удьуор утума диэн бу Үөһээ Бүлүүгэ Николай Павлович Корякин бараахтаабыта бу отурдааҕыта туох да оһуохайдьыт, хахлыы өйдөөх, хапсаҕайдьыт, республика абсолютнай чөмпүйүөнэ. Уонна наһаа үчүгэй комментатор, просто наһаа үчүгэйдик комментарий биэрдэ. Мин көҕөр махтайар этим. Уонна Бурхалей Степанович Макаров буоланнар бу Удьуор утума диэн туох оҥорбуттара, программа оҥорбуттара. Онно буола туох? Көрөр бу программатыгар. Уһуйуу. Бастаан уһуйуу. Онтон үөрэтии. Онтон такайыы. Үс. Үөрэтии эрэ буолбатах. Биһи оскуола үөрэтии эрэ диэн. Холобур, ким Дмитрий Петрович Коркин, Николай Николаевич Кычкин, тренердэр. Ол барыта коррекция эбит. Нина Афанасьевна Алексеевна мин 10 сыл быһа үөрэттим. Олох кэпсээбэт. Ол кыма иһин бит тиийэ турабын мин. Олоҥхону олоҥхолуур дьон тылы өйдүүр ньымаларын үөрэппит. Онон үөрэтэр. Нина Афанасьевна Алексеева. Оҕолорун туруктарын, өйдөрүн тана психолог туох улахан күүрдээх. Төрөппүттэрэ хайда балаһыанньалаахтарын тугун барытын билэр. Хас биирдии учуутал тахсан баран киниэхэ дакылааттыыр. Маша маннык эппиэттээтэ, Коля оннук эппиэттээтэ, Вася маннык эппиэттээтэ бу темаҕа диэн. Ону коррекциялыыр. Машаттан аныскыырга маны ыйытыма, оннук ыйытыма, ону ыйыт, маны ыйыт. Аны ол аны МГУга үөрэнэр кыыһа ахтыы суруйбут этэ, онно суруйбут. У нас не было урока повторения. Хаһан да хатылаабат. Ол иһин 11 сыллаах программаны, 12 сыллаах программа, программа, 12 сыллаах программа. Это алта айта ылынан бүтэрэр. Ол оннугар ахсыс Эн класстан уже туха идэҕэ үөрэтэр. Пока биир да киһи, биир да министр үлэлээбит министр, биир да аны үөрэх дьоно оскуолалар интэриэһиргээбэттэр. Тоҕо диэтэххэ кини 18 чаас үлэлииллэр оскуолалар. Отто кини буолан 32 чаас үлэлиир Нина Афанасьевна. Учууталлар эмиэ онно үлэлииллэр. Тобу туохпут билди. Ити уже кэпсээбитим бу кэллэ. Аастыбыт, ааһабыт. Биһи бириэмэ хайдах бүтэн эрэн да. Буолла аллара Нижний мир диэн. Бу Дмитриева диэн тугу төрдүн олоҥхону үөрэппит киһи уруйбута. Ото бу хайдах туохха олоҕуралларын, олоҥхо хайдаҕын, туохха олоҕурбутун иһин кини быһаарар. Айталина Ахметовна, да? Да. Ону баланы бу маннык диэн өйдөбүл кэлэр. На правом плече диэн. Бу Кондуков Владимир Алексеевич уруйбута баар кинигэтигэр. В настоящие времена гнетут темные силы, неуемная жадность, в том числе к недрам земли, агрессия, безверие, продажность, желание властвовать над людьми. Вот далеко не полный перечень злых спутников человечества. Но есть выход из создавшего положения. Алгыс стал необходим как воздух. Алгыс – духовное наследие народа Саха, и он поможет обрести покой в душе, стать сильным и крепным духом, чтобы бороться с темными силами. Мин уонча улахан күрэхтэһиилэри тэрийэр күрэх спорт буолан, ыччат буолан, Дети Азияга тиийэн. Ханна олохтоох айылҕа оҕото алҕаатаҕына күн да күн бороҕоҥҥо туох даҕаны үчүгэй. Иван Васильевич Михаил ким ким Мигалкин Афанасий Васильевич киһи булан биэрдэ. Күрэхтэһии иннинэ дьон иннигэр буолбатах күрэхтэһии иннинэ биир күнүннэ 12 чааска тиийэн бэйэтэ алҕаата. Мин ону мэһэйдэспэппин олох. Мин харабыллыыбын эрэ, дьон мэһэйдэбэтин диэн. Олохтоох киһи. Олохтоох киһи да аатын умнан кэбистим. Онтон олоҥхо оонньуута Тааттаҕа ытык күөл. Эмиэ оннук. Күн иннинэ. Ити шоу дьон иннигэр алгыыр. Туох да күн да күн түүн кыратык антах түһэр, быыла хаптата. Ньурбаҕа ыыттылар. Варвара Андреевна Петрова оргкомитет кэнниттэн хааламмын ыйытабын. Баһаалыста киһитэ буолуохха, алгыыр киһитэ. Мин оннук уопуттаахпын диэн этэбин. Ону мана кииримэ дии. Үс түүннээх күнү быһа олоҥхо оонньуутугар, бастакы олоҥхо оонньуутугар. Үс түүннээх күнү быһа курла сантах. Залга киирэн күрэхтэспит. Бу туохха эмиэ Майаҕа эмиэ оннук. Сүөһү өлөрүөхтээх, инниэхтээх этибит. Ону буоллаҕына умна кээспиттэр. Бу бороҕон кэнники эмиэ инник буолла быһыылаах дии. Онон алгыс диэн хүндээх бу Тура Иннокентьевна Кэбээкэбэ икки киһини быыһаабытын мин свидетельбин. Мин билэр киһим 18 төгүл. Очоҕоһун быстарбыт киһини мин тиийэртим биир үлэлэтэҕим диэн уолаттар этиллэр. Виктор Петрович Костя барар этилэр. Оны тиийдэҕим диэн киһим уҥуктаах хара, тирии хап-хара. Төбүппүт диэн аатаҕым. Оны ыйытта Виктор Петрович туох Дора Иннокентьевнаны ыҥыттараары гынабыт аймахтарым инньэ дииллэрин туох диэххин диэтэ. Оо, дьэ хайаан мин биир дойдулаах буолан хайаан да туохта барытын көмөлөһүөҕэ диэтим. Мин бырааппын быыһаабыта диэтим. Дьэ биир киһини мин быыһааттым. Алгыһынан. Оны киллэрбэтэхтэр медцентрга. Это не то место, где могут там это тёксена олбу. Ойуттар абааларын туттар манныктар диэбиттэр. Оны ол түүн тугу дьону кэпсэтэн билим киллэрбиттэр. Онно алҕаабыт тиллэх били. Туох да сүбэ тылдьар. Уон аҕыста Алфият Исидорович кэл этте бу киһини быыһаа диэммит. Хирург. Ону 12-те быһан баран Алфият Исидорович Виктор Петрович илиим барбат буолан хаалан 12-те переэлээтим. Ытыйа турар, ытыйа турар. Ону туора быыһан турар. Онон ити айылҕа кистэлэҥэ элбэх. Ону олох арыйа иликпит. Би ити туохтарбытын туох диэххэ эбит үгэстэрбитин тилиннэрдэхтэ бүттэ. Эбэ тохто. Арба тугум баар дии. Бу баар. Иҥсэ. Бу иҥсэ диэн үчүгэй баар туох. Дигинэн үлэҕэ иҥсэ бу холобур бу үлэҕэ иҥсэ өттө. Дьоҥҥо үлэлииргэ общество туһугар үлэлиир киһи духовный удовлетворенность эгин барыта бу холобур дуоһуйар була киһи дьоҥҥо туһалаабытыттан. Ол киһи буолааны бу үйэҕэ хаалар. Уос номоҕор киирэр. Холобур, дьэ Михаил Ильич кэпсэтэбит, сүбэлэһэ кэпсэтэбит, ону буолан туохтыыр кинитэр. Тыгын Дарханын тоҕо дьон бары билэрий? Хаха барыта билэр. Кини дьүһүнүн бодотун да ким да билбэт. Ханна да памятнига да суох, ханна даҕаны сурул ол хаҕана кини киинэ да суох этэ. Өп диэн. Ону уос номоҕо. Норуокка бу тиийэр уос номоҕо. Хаамай үрдүк чыпчаал. Михаил Ильич уос номоҕор киириэммин наһаа баҕарабын. Ол кылым ону хуруйар киһибит суох. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына туох бу кини туһунан элбэх аба кинигэ оҥороллор. Ити кинигэлэр даже библиотека оҥоһулунна Өктөмҥө. Ол библиотекаҕа историктар айдыахтарын сөп. Биир эмит учуутал көрүөн сөп. Тугу эмит көрөөрү. Оны ким ааҕыай онно? Кини туһунан норуот ааҕар кинигэтэ буолбатахтар ити. Ол уураахтар, ити ыйаахтар, ол дьаһаллар ким ону ааҕыай? Аахпаттар буолуо. Виктор Петрович бэйэн суруйан буолла. Суруйуом этэ. Вот. Суруйуом этэ, ол кам уонаҕа сыбыйгылла этэ. Онон кини эппитин тыыммытын тоҕон никкен хаҥарбытын төптүм. Бу холобур бу иҥсэх хайдах барарын. Бэйэ туһугар үлэлиир иҥсэ. Бу сырдык ыраһанаҕа дьанар, ону дьон ордугургуур, абааһы көрөр, бу тыл наһаа туох. Бу зависть уонна ненависть. Зависть уонна ненависть. Ити, Наһаа олоххо. Ити билигин тоҕо диэххэ ити билигин дьон үөскэтиллэр, халайааччы үөскэтэр ону. Ол буолан бу аны туохха эн оҕолоргор, сиэннэргэр тиийэр. Онтугун ол алҕаһын. Аньыын хара. Ол иһин буолла дьэ бу оскуола үлэтэ, детсад үлэтэ улахан баай диапазоннаах. Бу хайдах үлэлиириттэн тутулуктаах. Биһиги киһини киинэ хайдах иитэн таһаарарбыт, кинини баһылык талан таһааран баһылык оҥосторбут, нэһилиэк буоллун, улуус буоллун, барыта онто тутулуктаах. Бу кыччаах хааллаҕына, бу өттө улааттаҕына, олохпут олох тупсар. Оттон бу өттө кэҥээтэҕинэ, бу диэки үөһэ тахсан хааллаҕына маннык бурдук таҕыстаҕына, бу буолар. Дьэ бу туох хөп буоллум быһыылаах. Билэмим хас буолла? Туох күндү көрөөччү Виктор Петрович бэҕэһээ сөбүлэҥин биэ бэҕэһээ эрдэ эрдэ инники кэпсэппиппит бэҕэһээ сөбүлэҥин биэрбит ону биир күн иһигэр бу 97 киһини тутан баран турар.